Merhaba, ben Süleyman Gönlükılmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgim. Bu video gerçekten çok özel bir video. Çünkü izlediğim videoların pek çoğunda özellikle her farklı öksürük için farklı kürler ve bitkiler önermiş. Aslında bizim vücudumuzda 4 farklı öksürük devam etmektedir. Bu 15 bitkiyle biz 4 farklı öksürüğü ciddi anlamda bloke edebiliriz. Özellikle öksürükleri hemen kısaca tanımlayıp sonra hemen de çözüme geçmek istiyorum. Öksürüklerden en çok rahatsız eden bizi birinci öksürük kuru öksürük. Yani vücudumuza böyle bir boğazımıza bir gıcık olan, enfeksiyonlara ve alerjilere bağlı, balgamı olmayan bir öksürüktür. İkinci öksürük daha çok balgam olan ve bizim enfeksiyonlara bağlı ve akciğerlerimizin balgamla doluduğu, nefes almakta zorlandığımız bir öksürük türüdür. Üçüncü öksürük pek çok toz, polene bağlı alerjik öksürüktür. Dördüncü sınıf öksürük daha çok kronik öksürük dediğimiz 8 hafta devam eden astım, reflü ve bronşit gibi hastalıklara bağlı öksürükler diyebiliriz. Hemen hızlıca bizim 4 farklı öksürüğe çözüm olabilecek 15 tane bitkiyi hemen hızlıca sayıyorum. Bunlardan en kıymetli bitkilerden bir tanesi de meyan köküdür. Özellikle kuru meyan kökü çayı bizim kuru öksürükte çok etkilidir. Hem glisirinin hem de flavonoidlerle beraber bizim boğazımızı yumuşatır. Bu anlamda bir tatlı kaşığı özellikle meyan kökünü ılık suya koyuyoruz. 10 dakika bekletiyoruz ve içiyoruz. Burada yapmamız gereken tek olay yüksek tansiyonu olan kişiler özellikle meyan çayını içmesindir. İkinci çaya baktığım zaman ki çalışmaları inceledim. Kuru ve kronik öksürükte zencefil gerçekten çok etkili. Çünkü zencefile baktığım zaman hem gingerol hem de şogual isimli fitokimyasallar solunum yolu iltihabını azaltarak ve solunum yolu tarşını önleyerek öksürük refleksini azaltmakta. Bu anlamda yine sıcak suyla rendelenmiş bir zencefili demlediğimiz zaman harika düzeyde korunmuş olur. Üçüncü düzeyde benim en çok sevdiğim bitkilerden bir tanesi de kekik. Kekik hem kronik öksürükte hem de balgamlı öksürükte çok etkili. Çünkü kekikte hem tumol var hem de karbokrol var. Bu balgam sökmek için ciddi anlamda harika bir bitkidir. Aynı zamanda güçlü bir antimikrobiyaldir. Öksürüğü de ciddi anlamda keseceğini söyleyebilirim. Bir tatlı kaşığı keki bir bardak ılık suya koyuyoruz. 10 dakika beklediğimiz zaman harika çay bizim oluyor demektir. Bunu mutlaka günlük bir bardak içtiğimiz zaman öksürüğümüzün ciddi anlamda kesildiğini ve azaldığını görebiliriz. Dördüncü bitkimiz hatmi çiçeği. Hatmi çiçeği kuru öksürükte ciddi anlamda çok etkili. Çünkü hem yapısında müsilaj hem de flavonoidler var. Ve boğaz tarşilerini de yatıştırmakta son derece ilgili. Fakat hatmi çiçeğinin demlemesinde birazcık ilginçlik var. Bir yemek kaşığı hatmi çiçeğini bir bardak soğuk suya koyuyoruz. 5 saat bekliyoruz. Ondan sonra içtiğimiz zaman özellikle hatmi çiçeği görevini yapmış olur. Kuru öksürükte ve soğuk algınlığına bağlı öksürüklerde iyi çözüm üreten bir bitkimiz de ıhlamurdur. Çünkü ıhlamurda hem similaj etkilisi var hem de flavonoid var. Boğazı yumuşatıyor ve öksürük refleksini azaltıyor. Bir tatlı kaşığı ıhlamuru bir sıcak suya koyuyoruz. Üzerini kapatıyoruz. 10 dakika demlediğimiz zaman günlük olarak 2 fincana kadar ıhlamuru içebiliriz. Okaliptüs yaprağı balgam sökmede son derece etkili. Özellikle bilimsel olarak baktığım zaman okaliptüste hem eurokaliptol var hem de tanenler var. Bu ikisi birleştiği zaman ciddi anlamda balgamı çok rahat sökebildiğini söyleyebilirim. Peki okaliptüsün yağından yararlanabilir miyiz? Evet. Bu anlamda da bir tatlı kaşığı zeytinyağına biraz yumuşatmamız lazım. 2 damla okaliptüs yağını koyuyoruz. Özellikle göğsümüze sürdüğümüz zaman yine bizim nefes almamızı ve balgamlı öksürüğü atmasına yardımcı olmaktadır. Aynı zamanda astıma bağlı, bronşite bağlı
solunum yolları zorluğunda ve yine bir tencerenin suyun içine 4-5 damla okaliptüs yağını koyup üzerine havluyla kapattığımız zaman yine özellikle solunum yollarının açılmasında çok harika düzeyde çözümler üretebilmektedir okaliptüs yağı. 7. sırada kronik öksürük ve kuru öksürük için zerdeçal var. Zerdeçaldaki olay kurkumin. Kurkumin hem iltihap önleyici, aynı zamanda antibakteriyel özelliği güçlü ve öksürüğü hafifleten bir baharat. Bir çay kaşığı toz zerdeçalı sıcak suya koyup beklediğimiz zaman çok harika düzeyde çözebiliriz. Bazı kişiler de özellikle bir çay kaşığı zerdeçalı bir bardak ılık suya koyup karıştırıp içtiği zaman da daha güzel sonuçlarını aldığını da ifade etmişlerdir. Bunu da özellikle söyleyeyim. Ada çayı da yine kuru öksürükte çok etkin olan bir çay. Çünkü ada çayının yine kimyasallarına baktığım zaman bu anlamda sineol ve borneol var. Bunlar boğazı yumuşatmakta ve öksürüğü özellikle azaltmakta etkili bir çayımız. Burada yine bir çay kaşığı ada çayını ılık suya koyup 5 dakika beklememiz yeterli. 9. sırada tarçın var. Tarçın kuru öksürükte gerçekten çok etkili. Hem seneoli etkiliyor hem de tarçın aldehiti içeriyor. Bu ikisi boğaz tarçınlarını önlemede son derece etkili. Bir çubuk tarçını sıcak bir suyun içine koyuyoruz. 10 dakika bekliyoruz ve bu çay içtiğimiz zaman yine öksürüğümüz, kuru öksürük ciddi anlamda geri adım atabilmektedir. Yine balgamlı öksürükte en etkili, bazen basit çözümler son derece güzeldir. Nane. Nanedeki mentol solunum yollarını ciddi anlamda açık tutar ve balgam söktürmede de son derece güzeldir. Bir tatlı kaşığı kuru naneyi bir bardak sıcak suyun içine koyuyoruz ve 5 dakika bekliyoruz. Günde de naneden de 2 fincan çok rahat içebiliriz. Soğuk algınlığına bağlı öksürüklerde en etkili bitkilerden bir tanesi de kuşburnu. Çünkü kuşburnunda hem C vitamini var hem de flavonoidler var. Bağışıklığı güçlendirerek öksürüğü hafifletmekte ciddi anlamda iyidir. Bir yemek kaşığı kuşburnu suya koyuyoruz. Bunun yalnız dikkat edin 10 dakika kaynatıyoruz. Günlük 2 fincan, 2 bardak rahatlıkla içebiliriz. Yine balgamlı öksürükte en etkili formüllerden bir tanesi de anason tohumu. Çünkü anason tohumu balgamlı öksürükte cidden çok etkili. Çünkü anetol içerir. Anetol balgam sökmede çok maharetlidir. Bir çay kaşığı anason tohumunu sıcak suya koyuyoruz. 10 dakika bekliyoruz ve bunun sonucunda çok rahat içebiliriz. Özellikle bakteri ağırlıklı, kökenli öksürüklerde hepimizin bildiği sarımsak. Bir diş sarımsak eziyoruz. Bir tatlı kaşığı balla karıştırıyoruz. Bunu beraber yuttuğumuz zaman harika düzeyde balgamlı öksürükte ve bakteriye bağlı öksürüklerde alisin devreye girmektedir. Ve çörek otu da yapılan bir çalışmada kronik öksürükte başarılı olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü çörek otunda timokinon var. Timokinona baktığımız zaman hem bağışıklığı artırıyor hem öksürüğü hafifletiyor. Bir tatlı kaşığı balı, bir çay kaşığı öğütülmüş çörek otuyla beraber karıştırıp çok rahat günlük olarak 2 çay kaşığı yememiz mümkün. Rezene tohumu da yine balgam kökenli öksürüklerde maharetli. Çünkü rezenenin kimyasına baktığım zaman hem anetol var hem de fenkon var. Bu ikisi de balgamı ciddi anlamda gerçekten söküyor. Bir tatlı kaşığı rezene tohumunu sıcak suya koyuyoruz. 10 dakika beklediğimiz zaman çok rahat, günlük olarak çok rahat 2 fincan içebiliriz. Peki Hipokrat nedir bilir? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınızla yedikleriniz olsunlar. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel veri tabanlarına göre hazırlanmaktadır ve bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.